¿Tú sabes quiénes te van a apoyar? La gente que menos te conoce. La gente que viene siguiendo tu proceso desde lejos. La gente que te ve y para ellos eres inspiración. Pero cuidado, cuidado, que el hecho de que no te apoyen no significa que no eres motivación para ellos. Eres motivación para personas que ni siquiera le gustas, que ni siquiera le caes bien, pero eres motivación. Así que no pares de hacer lo que estás haciendo. Y no te sientas mal si la gente que te conocen, tu familia, tus amigos, tus conocidos, no te apoyan. No te sientas mal, porque tú estás haciendo lo que ellos no se atreven a hacer. Lo que a ellos les faltan huevos para hacer. Porque tú, aunque sepas que puedes perder, estás siguiendo adelante.